Mazal. Waqila yebɣa ad iwet. Abubaker. Akka i ẓriɣ, awi-d akka. Truḥeḍ akka, ruḥ syagi. Tixer syin. Azul a Yuba, à l'artiste, ça va? Azul a Tufiq, à l'artiste a gma, ça va. Aslama-nwen. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ lḥal n udfel, aql-aɣ akked les jeunes n At Rgan, aql-aɣ deg Ugni Tissa. Ad nettviziti akk liḥala amek tella. Akked zzehwa la tettezhu. Ah oui. S les skis-agi. Ass-a dɣa heggaɣ iman-iw bac ad nnefliɣ d akessar, ass-a. Très bien. Yelha mliḥ. Ah oui, aql-aɣ ad nezhu de toute façon, aql-aɣ ad nettviziti akk liḥala, aql-aɣ akked iḥewwaṣen, ad twaliḍ ddunit teččur. Alḥemdulillah. Adfel acḥal ayagi, 4 ans ayagi. Ça fait 4 ans ayagi ur nwala adfel, mais c'est beaucoup, à mon ami. Aṭas. Oui, alḥemdulillah, yesraḥ-d Rebbi, yefka-d Rebbi lxir. Alḥemdulillah, u mazal. Ad k-ibarek Rebbi kečč a Yuba, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nwali ad nemlil di tegnatin-agi. Lfuruḥ, ncallah. Ncallah, a xuya. Ina akka. Tanemmirt-ik. Voilà. Irgazen ɣlin, ɣlin ttenkaren a xali Yuba. Akka i tella. Ṭiḥi, ṭaḥa, ṭiḥa, ṭaḥa, ṭiḥa. Yemmut. Ayen yemmut tura wa. Lewnis-nneɣ, azul fell-ak ay amrabeḍ. Azul fell-ak a xuya Tufiq. Ça va, labas bien? Allah Rebbi, alḥemdulillah. Amek i tettiliḍ? Liḥala tmurt. D adfel. Cwiya, mi amkan-agi anda ma ulac uɣilif? Aql-aɣ deg Ugni Tifta, 11 juillet. L'entrée n At Rgan. L'entrée n At Rgan, mi yettaba ara tcebla umkan-agi. Mi yettaba ara wasif, quoi. Mačči ccebla, neɣ. Tfehmeḍ amek? Lǧiha-agi, amkan-agi, yeṭṭafar la daïra n At Wasif, tudrin-agi ukessar-agi, mais iqerreb-d mliḥ ar At Rgan. Swaswa. Acu d-tenniḍ di lxir-agi n Sidi Rebbi? Allah, alḥemdulillah. D'après ayen akk iɛeddan, lḥamu-nni, ulac aman. Ṣafi, adfel-agi, waḥed 4 ans ayagi. Bien sûr, ad ččaren akk ibarajen, ad ččarent akk les sources. Alḥemdulillah ya Rebbi. Allah, très bien. Ad k-ibarek Rebbi a Lewnis. Tanemmirt-inek ɣef Ṣaḥit, a xuya. Ɣef tiririt i ɣ-d-terriḍ ɣef. Afud igerrzen i la page-agi-inek. La page-nneɣ akk, nwen irkelli. D les groupes.